Tere! Täna tahan teile tutvustada uusi Ganderm'i kuulventiile, mis on valmistatud kahes materjali versioonis. Esiteks siis tsingitud süsinik terasest ja teiseks siis roostevabast terasest. Ventiile valmistatakse läbimõõtudes 15-54 mm ning nende töörõhuks on 16 baari. Ventiilid sobivad nii kütte- kui jahutusveele, aga ka siis joogiveele. Seda siis roostevaba versiooni puhul. Töötemperatuuriks on ventiilidel -35 kuni +135 kraadi. Paigaldamisel on ventiile võimalik ühendada M-profiili tehnoloogias pressimise teel või siis keermesliitega. Pressliitedel tagab lekkekindluse siis O-rõngas ja pressliidetel on siis LVP-funktsioon, mis tähendab lekkeindikatsiooni, kui liide on jäädetud ekslikult pressimata. Kann annab ventiilidele ka 5-aastase garantii.